Ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlazing ni 29, Inrinni, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Rengkaia positive hmu belsa nawk, containment zone-a puong. Manipur CM-in project tamtak a hawng. ASI pakhat a sina inthawk ban. Election Commissioner Ashok Lavasa inthlana hun ser hmang. Japan Prime Minister an ban. Tuhin chanchin kimchang lemin. Thlazing ni 27, 2020, zanril dar 12 minute 20 vela Doctor tienga inthawka Covid test result suok dungzuiin Rengkai Bible Hill Area Fishery Lampheia um positive pakhat hmu a ni a. Hi lai area hi sawrkarin containment zone-in a hung puong nghal. Hi thu hriet a ni le inruol hin Rengkai lal Pu Zofawnlien a rawiin Rengkai Task Force, RTF hotuhai chu a hmun pan nghalin containment zone china dai an siem. Containment zone chin chu Simtieng Zion Veng Road, Hmartieng Fishery Compound, Saktieng NTPC biekin. Containment zone an puongna area poa hin tukhawm lut le suokdawk phal a ni naw leiin mitin fimkhur seng dingin RTF chun inhriettirna le ngenna an siem. Sawrkar order dungzuiin Salem Veng pumpui chu containment zone a ni ta leiin Thlazing ni 28, 2020, Zirtawpni chawhnung dar 2 chen khan mamaw thil lakkhawmna huna hawng a ni a. Chu hnung chu dawr le mipui tuol suok khap hmak a nih. Veng sunga khawsak harsa zuol, nitin sinthawa inhlaw ngaihai le lo thei lo thil, damnaw i lo leia suok le lut ṭul an um chun VLA Defence Chairman Secretary hai hrietpuina le phalna lak hmasak ding a nih. Hripui laka him theina lampui um sun a ni leiin sawrkar thupek bawzuia VLA Defence hai hmalakna hi sawisel loa ṭhangpuitu le zawmtu ni tum seng dingin ngenna an siem. A hun sung ding ruok chu iengkhawm chieng taka hril thei a la ni nawh tiin Salem Veng VA Chairman C. Lalzawmliana chun inhriettirna a siem. Manipur Chief Minister Pu N. Biren Singh chun Thlazing ni 28, 2020 khan project chi dang dang tamtak, cheng vaibelsie 647 sengna ding rau a hawng. Lo nei mihaiin lo enkawlna dinga tui an mamaw le ṭul tawk hmanga lo hmasuok tam nawk zuol an tharsuo theina dingin Minor Irrigation Project 925 zet lungphun ka hawng tiin Pu Biren Singh chun a ziek. Hienghai baka hin hnam tlawm lem minority hai hnufuolna dawmsangna dingin hmasawnna rural infrastructure projects 151 zet lungphun ka hawng tiin a Facebook-a a ziek sa bawk. Hieng project hai hi PMKSY, PMJVK le HKKP-a inthawka sum hung an nih. Tulai hripuiin leng leiin hieng hun serhai hi video conference-a hmang a ni a, Minister, MP le MLA tamtakin an up. K. Meghachandra Singh, Superintendent of Police, Imphal West District-in Thlazing ni 28, 2020-a thu an suo danin, Assistant Sub Inspector of Police K. Umarjit Singh, Mayang Imphal Police Station-a um chu a sina inthawk ban, suspend a nih. Ei thulaknain a hril danin, liem ta Thlazing ni 25 zanril dar 11 minute 40 bawr khan police team vantlang inthuoma inthuom hon khatin auto rickshaw tlan lai pakhat an lo sukchawl a. Auto rickshaw khaltu hi cheng 5000 an hni a. Ṭawng ṭha naw tak taka beiin an vuok nghal bawk a. Auto khaltu hin cheng 2000 chau a nei thu hrilin police hai chu zangai dingin a ngen a. Amiruokchu police hai hin helpawlhai kuoma cheng 10000 in pek thei a, iengdinga kan kuoma cheng 5000 chau i pek thei naw tiin an vau a. Cheng 2000 hi an lak pek a, tukhawm hril lo dingin an inṭhi bawk. Hieng police hon khat vantlang inthuoma inthuomhai hi suizui niin hrietsuok an ni ta a, an rawitu tak K. Umarjit Singh, Assistant Sub Inspector of Police hi suspend a nih. Auto khaltu hi Peace Hospital-a enkawl mek a nih. Manipur Covid-19 ngirhmun. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo danin, Manipur-a Covid-19 kai hmusuok ta po, 5843. An voi mek active case, 1759. Damfela inthlasuok ta po, 4057. Hringna chan ta po, 27. Meghalaya-a insukthawvengna hmunhai hawng nawk ta ding. Meghalaya sawrkar chun Meghalaya state sunga a ram mipui le khuolzin mihai insukthawveng dinga an fuonkhawmna hmunpuihai chu hawng nawk ta dingin thu a sukthluk. Thlazing ni 28, 2020-a Meghalaya Medical Minister Pu A L Hek-in a hril danin, Thlaram ni 1, 2020-a inthawk khuolzin mihai funkhawmna hmunpui pathum hieng Yards Lake, Elephant Falls le Lam Nehru Park hai chu hawng a ni ta ding thu a puong. Medical Minister R Hek hin a hril dan chun, hieng tourist spot hai hi hawng ni sien khawm, hripui laka inveng dan kalhmang sawrkarin a zamhai chu uluk taka kengkaw a ni ding thu a hril. India hmarsak state hieng Assam, Manipur, Nagaland le Mizoram haia hripui kai hmu belsa an la um zing lai, Meghalaya hi India hmarsak state hai lai hripui indar kawnga tu chena chu a zie um tak a la ni hri. Election Commission of India chun an hotu Election Commissioner Ashok Lavasa chu Thlazing ni 28, 2020 khan inthlana hun ser puithu takin an nei. Pu Ashok Lavasa hi sin ropui le inhnar uma hril Asian Development Bank Manila, Philippines-a Vice President sin zawm ding a nih. Pu Lavasa hin Election Commissioner sin hi Tulbul ni 23, 2018-a kha a zawm a nih. Pu Sunil Arora, Chief Election Commissioner chun inthlana hun sera hin Pu Lavasa chu ditsakna inhlanin, hma tieng peia sin thaw ṭha mel lung tam tak phun dingin ditsakna an hlan. Hi hun sera hin Election Commission of India chun lekhabu buruk zet, Election Commission of India le inzawma thu poimaw, inthlangpui, election le inzawma thu khir tak tak le court rorelnahai, EVM, Model Code of Conduct, inthlang huna indik nawna thil um hlakhai popo hlulutna lekhabu poimaw tak el an tlangzar bawk. Japan Prime Minister Pu Shinzo Abe chu Thlazing ni 28, 2020 khan Prime Minister ninaa inthawkin an ban. Pu Shinzo Abe hin chanchinbu mihai kuoma, Prime Minister ka nina inban dingin thu ka sukthluk an tah, tiin a hril. Pu Shinzo hin an banna san hi a hriselna lei niin a hril. Pu Shinzo-in an ban thu a puong thut hi Japan chau ni lo, khawvel mipui khawm a ṭhawng hle a, khawvela ram hausa tak pathumna, third largest economy, Prime Minister meu inban chun khawvel na a deng chu a awm hrim a nih. Pu Shinzo hi ulcerative colitis, phingpui le rilpui inlawnga na a ni a, hi hi an banna san tak a nih. Pu Shinzo chun chanchinbu mihai kuoma, ka natna hi uluk taka enkawl a ngai a, uluk taka inenkawl ka nuom bawk a. Chu ding chun doctor hai inhmupui a ngai zing ding leiin Prime Minister ka nina anga ka sinhai ka thawna ding hun ka nei ta naw ding a nih. Mipuihai beisei anga sin ka thaw thei ta naw ding a ni leiin Prime Minister sin poimaw tak chel zing hi ka ta dingin a remchang ta naw a nih, tiin a hril. Ka mipuihai ta dinga sin ṭha taka ka thaw thei ta naw ding chun Prime Minister ka ni hi a thieng naw ang tluk a nih. Kum khat la baka ka sin poimaw tak ka maksan el hi Japan mipuihai popo kuoma inphain ngaidam ka'n hni, tiin mipuihai hmaa kunin kum 65-a upa Japan mipuiin an ngainat le ngaisang em em Pu Shinzo Abe chun a thuhril a suktawp. Pu Shinzo hi pa hleitling le hmelṭha, rorel thiem le Japan mipuihai hmakhuo ngai Prime Minister ṭha le ringum a nih. Tuhin inkhelna hung chanchin ṭhenkhat. Naomi Osaka semi-final an khel nawk ta ding. Naomi Osaka-in social media-a semi-final an khel naw ding thu lo hril ta sien la khawm, a thutlukna chu a thlak. Midum black kap a ni leia semi-final inkhel a tum naw thu lo hril ta sien la khawm, WTA le USTA hotuhai le an inbiek fel thei leiin Elise Mertens le inkhel dingin court-a a lut nawk ta ding. Men's tennis semi-final khawm inkhel zo dai ding ni ta sien la khawm, Black Lives Matter boruok leiin inkhelhai chu sukchawl hri phawt a ni tawl. Football titi tawi lawrkhawm. Chelsea chun Brazil le PSG centre back Thiago Silva chu kum 2 dai ding contract an sign felpui ta. IPL-in COVID-19 leia inkei ṭhuoi dan ding dan le dun a siem le inzawma team han UAE an tlung char le inruola test thaw ding ti a ni le inzawma test nei a ni a. MS Dhoni a team member le staff ṭhenkhat an positive ti hmusuok a nih. Player positive hai hi an tlungna hotel-a lakhum hran phawt an nih. Manchester City chun free transfer-in Lionel Messi an lak thei naw chun a mana pawisa sum bakah Spanish defender Eric Garcia le Angelo peksa an tum. Arsenal chun Juventus bula right back Hector Bellerin zawr an tum. Juventus manager Pirlo chun Spain right back Bellerin hi lak lut a nuom hle niin media chun an hril. Leeds United chun Lazio le Brazil centre back kum 23-a upa Luiz Phellype chu lak lut an tum. Aw le, khanghai po kha chanchinthar ei puong theihai chu a nih, ngaithlatuhai hun hmangin hawi ro.